Diolch o galon i Lywodraeth Cymru am y wobr, a'r gydnabyddiaeth, a'r sioc. Mae'n anrhydedd, mae wir yn anrhydedd i derbyn, cymaint mae'n gas dy fi'r sylw fel mae pawb sy'n abo fi'n gwybod. Ond chi'n gweld, yn ogystal ar anrhydedd i fi, o dderbyn y wobr hon, wi hefyd yn teimlo'n freintiedig iawn. Achos y fraint i fi yw cael gweithio bob dydd yn Ysgol Gyfun Cwm Rhondda, yng nghanol yng Nghwm Genedigol, gyda thîm o bobl sydd wedi gwneud rhannu a chyflawni gweledigaeth yn bosib. A hynny gyd yn iaith y nefoedd. And all that in the language of heaven. Wy'n gweithio gyda thîm o bobl sy'n llwyr ymroddedig i wireddu'r gorau i bob disgybl a wneud gwahaniaeth i fywyd plant. Mae fy niolch yn anferth i bob aelod o'r tîm, y plant anghymarol, unigryw a thalentog, staff gwych sy'n yn gwybod pryd mae stopo cerdded milltiroedd ychwanegol mwyn y plant, rhieni mor ymroddedig a chefnogol i addysg mewn iaith nad yw'r rhan fwyaf nhw'n siarad. Cadeirydd llywodraethwyr angerddol, galluog a doeth, uwch dim arwain rhagorol ym mhob peth maen nhw'n wneud, nad yw'r gair na'n i geirfa a'i cefnogaeth lwyr i fi, a'i her cyfiawn, pan fydd y breuddwydiwr yma, falle'n breuddwydio gormod o awyr las. Ond fydden ni ddim yn gallu cyflawni dim byd heb y tîm ragorol yma. A hoffwn ni hefyd gydnabod cefnogaeth cyn gyfarwydd ar addysg Rhondda Cynon Taf, Esther Thomas sy'n yma heddi, ac arweinydd rheolwr gyfarwyddwr Consortiwm Canol De Cymru, Louise Blatchford. Mae hi yma heddi am ei cefnogaeth i fi pan oedd yr ysgol ar daith eitha anodd ac am roi ffydd yno fi. Felly, fy mraint am yn rydedd i ar ran pawb yw derbyn nhw'n heddi. Diolch yn fawr iawn.